Sisimiut timersortarfianiit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Imaanngilaq uku naammassigamik tassaaniartartut, tassaakua GSS-ikkut arsartuaaniartartut takuigut persuarsiorfiusumik unammineq aallartilersoq malunnartinniarlugu isaasussaagamik. Sisimiut timersortarfiani isiginnaartut tamassa aamma piareersimalluarput. Qarlortaatit tamarparpaallu piareertiternikuugamikkit. Unamminerni siuliini marlunnut sanilliullugu soorluuna uku unamminerit kinguleruttut marluk. Taakku nipiliorfiuneruniartut. Siullermik GSS-iminngaanniit nummer 3, Andrea Heilmann. GSS-ermiut arsartui siulliullutik maannakkut iseriartortinneqassapput. Nummer 4, Alia Heilmann. Nummer 5, Noah Olsen Petersen. Nummer 6, Hanna Stenfeldt Petersen. Nummer 7, Najara Heilmann. Nummer 8, Tassa 2000-ikkut aallartimmalaalerneranni ukiut tulleriiginnaat SAK Sisimiuninngaanneersoq arnani pissartaasaqattaarpoq. Sisamat. Ukiut sisamat tulleriisillugit. Taamani SAK pissartaavoq. Taava SAK pissartaajunnaarmat tamatuma kingorna maannamut pissartaajuartut aajuku isigisagut GSS Nuumminngaanneersut. Uani unamminermi dommeriusussat maannakkut iseriartorput Abel Frederiksen aamma Ivaaq Sianiali. Taakku ilisaritinneqariarmata taava Sisimiormiut isaasussanngorput. Tuutusaariartigu Sisimiormiut nipiliorsinnaanersut. Ajornaqaarmi nippakkami Sisimiut timersortarfiat. Unammisassatik ilassivaat maannakkullu aamma piareersarnerat sioqqullugu ammukanngilaat taava makitsisinneqarnikuupput kikkut sorliullutik unamminermi uani aallartissanersut makitsissutigalugu piareersartinneqareernikuupput. Ungataani dommerini nakkutilleeqataavoq Jens Henriksen. Danmarkiminngaanniit dommerini aqutsiulluni nilersuisartuulluni maanga tikeraartoq. Ukiut arlallit kingulliit nakkutilliisuulluni tikeraartartoq Jørgen Svane ukioq manna peqataanngilaq. Kisianni taannatulli Danmarkimi pikkorinnerni unammisuni dommerini nakkutilliisuullunilu naliliisartuuvoq Jens Henriksen. Aajukua GSS-ip arsartui. Ukiut kingulliit takusarparput GSS-i arsaraangami arsartut taarsaarsinnaasarpaat arsarnerisa allannguallannerani imatut malunnaataanngitsumik. Ukioq manna suli takunnginnatsigit takussavarput pissutsit tamakku suli atuunnersut. SAK-p arsartussai. Tassa Sisimiut qimaqqagallarlugu aallaqqasoq Tanja Christiansen. Taanna Savalimmiuni SM-mik arsarnermik massakkut aallutaqarpoq, kisiannili tassa maanga unammersuariarnermut peqataajartortuni tikinnikuuvoq ippassaanikkunni. Taanna kattuffiup malittarisassaq nutarternerat malitsigisaanik periarfissat ammaannikuugamik. Sineriamminngaanniit taakkua peroriartorfiisa klubbit ilagisinnaanissaannut periarfissaq ammaanneqarluni. Taamaattumillu taanna malittarisassani ammaassineq atorlugu maanga aamma SAK-mi peroriartorfimmini sungiusarfiginikuusani, sungiusaasorinikuusanilu Aqqalusi Ilasinnikkut massakkut aamma peqataaffigiartorlugit maaniipput Tanja. Illuatungaani aamma GSS-ikkut arsartui taakkua aalajaapput aamma misilittaartuujupput. Oqaatigisartuut 2006-iminngaanniit 2009 tikillugu sungiusaasuulluta ukiut sisamat tulleriit pissartanngornikuupput SAK, taassuma kingorna GSS-ip taanna pokali tigunikuuaa, ullumimut tikillugu suli aamma qanillineqaratik taama oqaraanni. Takussavarput ukioq manna pitsaassuseq qanoq ittoq takutikkumaarneraa, taama ukua Sisimiormiut inuusuttut assammik arsartartut siumukartut. Qujanartumik aamma assammik arsartartutoqqat Sisimiormiut sungiusaanikkut suleqataanermikkut timersuut nuannarisartik Sisimiuni aallunneqarluni aamma pisoqarfiusarnikooqisoq. Taanna eqeersaaqataaffiginiarlugu unammisartutoqqat sungiusaasutut maannakkut suleqataalerlutik pisut. Nuanneq takullugit taamatut aamma tunniussaqarusuttut. Jaaffitsikkut Aqqalu Silasenilu aana Jaaffik Davidsenip angutini unammisartuunikuuvoq, aamma Aqqalu Silasen SAK-mi pissartaaqataasarnikuuvoq. Illuatungaani uani maluginiagassaavoq pissanganassapput. Kisianni arsartugissaartorujussuugami taanna qanoq sunniuteqassanersoq naluarput, kisianni Naja Lyberth. Aap. Aatsaat aqagu tikittussaavoq, paasisakka malillugit. Aap. GSS-ikkunni taamaattumik Najaartaqaratik massakkut unammineq siulleq ingerlattussaagaat taanna pissanganassaaq qanoq sunniuteqassanersoq, kisianni qaarnittut misilittagartuujupput aamma ukiut arlallit asuliinnaanngitsumik pissartaapput GSS-ikkut, taamaattumik taanna arsartumikkut nukittunerminni takutitsivigissagaat qularnanngilaq. Illuatungaani SAK-kkut misilittagallit aammalu inuusuttunnguit akuleriissuullutik massakkut arsartussaapput, taakkua qanoq ingerlassanersut pissanganassapput. GSS sukkasuumik tunioraannermik nuannarisaqartarami. Taamaattumik SAK assersuisuinut GSS-imut unamminermi pingaaruteqartorujussuusussat ilaat arlaqarpummi pingaaruteqartut unamminerup iluani. Kisianni assersuineq eqqarsaatigalugu sanimut nikeqarluarneq, taanna eqeersimaaqqissaarniaannarneq SAK-p arsartuinut piumasaqaataavoq saneqqutassaanngitsoq. Taamaappoq. Tassa pissanganartussaapput ukua qanoq illersuiniarnerminni qanoq sassasitsigiumaarnersut. SAK-kkut nalinginnaasumik 6-0-imik massakkut pisarnertut aallartipput. Eqqoriarsinnaavara GSS-ikkut taava Pilunnguaq Piili isersimaannassappat 5-1-imik taaneqartartumik illersuinissartik ingerlatissagaat, sukkasuumik saassussipallassinnaanissartik aamma tassani sakkugilluartarpaat. Andrea Heilmann isertitsivoq. Ingerlaannaq siuariallattoqalaarmat bakkimi utoq ingerlaannaq takkua tullerunnaq siualaanngualaarnera ingerlaannaq tassa arsaq. Ila arsaqanngitsoq ulorianannginnami. Aap. Arsalik ulorianarpoq Andrea. Taava tassuunakkut tullerunnap siuajaarpallaalaarnera ingerlaannaq Andrea misilittagartuugami kinguneqartippaa isertitsivigalugillu. Nivi Silassen isertitseriaraluarpoq. Arsaq utersaartoq siusinnarlugu. SAK-p isertitaa siulleq. Heidi Kreutzmann. Heidi Kreutzmannip isertippaa. Nivilu meeraallutillu aamma imminut unammisarput Monikakkullu. Ilinniittarnikuupput massakkut ukiuni kingullerni imminut unammisalernikuupput. GSS sukkaq. Suu, Pilunnguaq Rosingvile. Isertitsivoq. Illikapallakkaamik nissut sukkasoorujussuarmik. Aap. Tassa ammapallattarpaa ingerlaannaq periarfissarujussuarlu ammarlugu saniliata ingerlaannaq taava atorluartarpaa. Aamma uani maluginiagassaasarami arsamik tigumminngitsut, arsamik tigussisussap aqqutissaanik piareersaaqataasaramik. Taanna maluginiagassat ilagisarpaat. Pilunnguaq. Nivi Fly, GSS-ip måliini aallarteqqaartuuvoq. Pilunnguaq Viili angrebimi saassussinermi isertarpoq, illersuinermilu Aili isertarluni, taamaattumik sassasissutut forsvarerlutik inissisimanngillat, kisianni tulanngallutik 6-0-imik taaneqartartumik ingerlapput. Ukua qeqqani assersuisuusut nukittupput. Suu. Nivi J. Petersen taavalu Ali Paneeraq Pedersen. Sami Christiansen isertitseraluarpoq, taannali Nivi Flø asserluarpaa. Kaak. Ingerlaannaq tassa pillartarpaat taama oqartarattut. Paillu kinguneqartittarpaat ila piariinngillakkaangata ingerlaannaq atuartarpaat GSS-ip ingerlaannarlu pulaffigalugu tassa. GSS sisamaraarpoq SAK ataaseqaqqasoq. Aamma pissanganarsinnaavoq SAK-p aqutsisuisa. Hanna Nielsen Kleist. Inuusuttoq aamma piukkunnaatilerujussuaq. Pissanganarsinnaavoq SAK-p aqutsisuisa una unammineq qanoq nalilersimassaneraat. Unamminerit inissinniunnissanut aalajangiisussakkullu tulliuttut pisussaapput. Nalilerneqarpat GSS unammilleruminaatsoq nukinnik atuiffigivallaarnaveersaarnissaa arlaatigut nalilerneqassanersoq takujumaarparput. Strafferlutik isertitseriartussanngorput, tullianut saariarlualaavissorpoq Hanna Nielsen Kleist. Maluginiagassaq Aili isiginngimmat illersuinermi Pilunnguaq Philip paarlaannermi imaattunngimmi ingerlaannaq femmitsimik taava forsvarimi inissisimapput. Tassa arsartut tuttuunersut isersimanersut ingerlaannaq taakkua formationi assigiinngitsut aaqqissutigipallattarpaat GSS-ip. Qimuttuitsoqanngikkaluarpoq kisianni una qarlortaat qimuttuitsut siggartaataanut eqqaanarput. Suu. Maani inersuarmi atorneqartut. Nipiliusersuullugu isaangamik tunorparpaartulersuullugu. Sa, taamaappoq. Vivi Petersen. Maja Motzfeldt Skovgaard. Assiilluarpoq Maja aallartilluaraangami aamma. Assut pikkoriffeqartarami. Taamaappoq. Asuliinnaanngitsoq SAK-p ukiut peqataanngiffiini K-33 iligiumallugu saaffigisarnikuuaa. Tassa maani aallussisoqarnera killeqaraangat iligiumasarnikuuvoq. Imaappalunngilara kisianni massakkut isertassutit sungiusarnerlutik ingerlammassuk soorunami taanna periarfissarfigigamiuk peqataaffigivaa aamma minnerunngitsumik sungiusaasut aallussisut Aqqalu Silasennik niarfitik soorunami taakku aamma iluarisimaarpai. Niviaq Fleischer isertitsivoq. Iligisartagatoqqanik unammivai Niviap. Niviaq aamma misilittagartuujuvoq aamma. Taanna. Pikkorissorujussuuvoq assersuinermi iluaqutigivissartarpaat. Ane Sofiannguaq Frederiksen isertitsivoq. Pressi kusanartorujussuarmik ingerlakkamikku GSS-ip taamaalillutik pisariinnittaqattaarniarsaariarlutik taava Ane Sofiannguaq tappavani kisimiittoq taamaalillutik Anniap assisterpaa. Isertitat tallimat inunnut assigiinngitsunut tallimanut agguataarsimapput GSS-ip maannamut isertitai. Tanja Christiansen. Isertitsivoq. Unammisut naligiilersillugit. Pilunnguaq Rosing-Hviid. Maja Motzfeldt Skovgaard aallartilluarpoq. Qanormita una naggaserniassuaat. Tamatumuuna isertippaa Pilunnguup aamma. Tassuuna bakkikkut isaatitsisaqattaarniarpata. Aamma SAK iliuuseqarfigipallatussaassagaa taamatut isaatitsiinnassanngippat. Qaamanertunngukku immaqa pingajussaat tulleriit tassuunaqqissaaq tassa pulapput. Måli affaa isertinneqartoq tassuunaqqissaaq. Niviaq Fleischerimik tunniuteriarneqartoq tunniusserialernerani tuumminnittoqartoq dommerit naliliipput. Tassa nunanut allanut unammisartunut peqataasalereerpoq Tanja Christiansen, nummer 7-imik kiatilik. Suli ikioqqortunngilaq. Pikkorissilluareerlunili. Niviaq Fleischer isertitsivoq. Isertaartoq. Tanja isertitsereernerani Nivip annaataa. Ja, utersaarnerani Niviap syvogtyvepallappaa. Taamaallaat Niviaq eqqissilluni isertitsigami Nivi Fly periarfissinngitsoorlugu sassarluni arsaq angumeriaruttoraa iluatsinngitsoorami. Kiatikkut tigummisaasoqartoq. Dommeri naliliivoq. Ivaaq sianiali. Aalisuffinnguaq isertitseriallaqqissorujussuugami tassa. Aappassaa isertitaa. Tassa arnat nunanut allanut unammisartut massakkut poorskip nalaani pissartanngorniunneq naammasseriarpat Parisiliartussaapput pikkorissunut unammissallutik. Assammik arsartartut kattuffiata TAK suliniut ingerlatilernikuusaa. Tassa aningaasaqarniarnerup aqullualernerata kingorna pisoqarfiullattaalerami angutit arnallu taavalu aamma Atlanticup avannaani suleqatigiinneq aallartinneqarnikuulluni. Taava aamma Canadamiut nuna tamakkerlugu sungiusaasuat Christian Latulippe Parisimi najugalik iluaqutsiullugu taamatut unammiartulaarnissamut periarfissat kalaallit taama peqataaffigisaleramikkit uku isigisatinniittut arlallit Parisiliaqataassajunnersupput. Andrea Heilmann. Iluatsinngitsoorpaa. Periarfissarsioraluarpoq iluatsinnuguli. Tassa kattuffiup taamatut aningaasatigut sukaterisimanermigut massakkut aningaasatigut pitsaasumik qummut ingerlariartornera taanna nuannersuuvoq, periarfissat aamma inuusuttuaqqanullu periarfissat annertuut sungiusariarnerat nunanut ingerlanneqartartut annertusarnerat qularutiginngilara iluaqutaassasoq. Minnerunngitsumik aamma qitiusuminngaanniit tassa nunatta karsianinngaanniit aamma immikkut aningaasaliisoqarnera aamma iluaqutaassaaq. Assammik arsarnerinnaanngitsoq kisianni aamma isikkamik arsaanneq aamma taekwondo aamma taamatut immikkut isiginiarneqartut nalunngilagut VM-imi taaneqartartut taakku akuerisaammata. GSS-ip ingerlaannaq sunniuteqarfigisarpaat. Aatsaarluinnaq isertitsivoq Pilunnguaq Sivertsen. Minutsit 11 tamaanga killerikatassimasoq. Suu, sukkaq aamma. Suu. Allaaqutaq. Arajutsinaalaarpoq. Arsammagu killianut tunniullualaavikkaluarpaa Tanja Christiansenip. Aili aamma qeqqani nukittugami. Assut tassa. Asuliinnaanngitsoq nunanut allanut unammisartuni assersuinermi atorneqartarpoq. Nivi Silassen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Qularnanngilaq aamma Nivip qatanngutaa ulluni makkunani maaniikkusissagunaraluaqisoq. Ilaana. Ajaja Silassen. Taanna seeqquminik ajoqusernikuunini. Tassa peqqutigalugu massakkut assammik arsarnermik ingerlatsiunnaarallarnikuuvoq. Naluara aaqqivissinnaanersoq. Aappassaa titarneq tummarneqartoq. Nalunarsinnaagaluarpoq kisianni dommeri taanna soorunami takunngikkuniuk sikkassutigisinngaanngilaa. Qeqqani maannakkut arsaqataatinneqarpoq Petunia Kruse Rafaelsen. Tassa inuusupput SAK-p arsartui arlallit 20 taallugit ukiullit. Aatsaat misilittagaqartusileruttorput. Aana. Mianersoq. Laassasoq, eqqissinaassasoq. Nivi. Nivi J. Petersen. GSS-ip assersuisuinittoq. Misilittagaqartortarivaat Niviaq Holm. Suu. Kuasinneri 20 missaannaani ukioqarpoq sinnilaarlugilluunniit sinneri isersimasoq SAK-kkunni. Amaarnalik massakkut Danmarkimi ilinniarpoq, maanngaammat unammiarluni aamma tikinnikuuvoq. Pipaluk Møllerip kuppaniat. Aap, Amaarnalik Møller. Anaanani takanna paanimi isersimaqatigivaa. Tassa nunatsinni siumugassaasarami tamakku ilaa ilaqutariit. Suu. Timersuummik aalajangersimasumik aallussisorujussuit. Ataasiinnaanngillat una kinguneqartinneqangajassinnaavoq. Tassa kinguaariit nikikkiartornerani aamma taanna ersiutaavoq. Aamma anaanaasoq misilittagaqartuujuvoq. Aamma pania massakkut tigusiartuaartoq qularnanngilaq. Siuallattoqarmat. Suu. Ane Sofiannguaq Frederiksen taama inissarsitsitigivoq. Måli marluk kingorna annertusinerussanngippat. Nivi Fly. Assersuisuminik ikiorneqarluaraangami aamma arsarluartaqisoq. Suu. Nivi Fly. Aamma isertitseriarnermi taanna oqaatigisartagarput ila toqqaannartorujussuarmik isertitseriartut Nivip amerlanerpaartai annaattarpai. Aap. Aamma nalunngilara Avia Heilmanni iligallaramiuk Rina Kukila taamaattuupput toqqaannartorujussuarmik måleriaraanni tassa målmand pikkorissuup tamarmi atuareertarpai annaattarpai. Taama angutini taamaappoq. Taamaattumik una trækkerlugu ila. Aap. Taamatut angutimmaarikkutut iliulaarsinnaanissaq pingaaruteqartartorujussuuvoq målmandip pikkorissunut isertitseriassagaanni. Periarfissarujussuaq. Aap. Assersualaavippaa. Tassa Petoniap isertitassani isertinngitsoormagu Nivi annaassillualaavippaa aamma. Aamma paarlatsissamaataa pikkorittorujussuuvoq. Suu. Jelena. Suu. Jakobsen. Aamma nunanut allanut unammisartunut aamma ilaasalereernikuuvoq. Qanoq pisoqalernera Tanja Christiansenip naatsorsorluarpaa. Aana. Pipaluk Møllerip panini. Piareersaalluaraluarpaa. Suu. Tunniunneraliatsinaarlugu. Suu. Kisianni GSS soorlu ila peqqajaangajattoq. Aamma qaqutigoorput GSS teknikkikkut kukkuluttulaartarnera ataasiakkaannguit takulaarpagut taamaalilaarneri. Kisianni aamma unammersuarni siullerpaajuvoq. Suu. Taamaattumik tupinnanngilaq. Ataasiakkaanni taamaattumik takullattaalaassagutta. Qularutiginngilara unammersuarnerup ingerlaartornerani unammeriaatsini atilluassagaa isaatitsilluartarittaarumaartartuaat. Nivi J. Petersenip inissilluangaalluinnaqqissaarpaa kisianni aamma Maja Motzfeldt Skovgaard angigami arsaq inissilluarujussuanngikkaanni imaasiallaannaq isertitassaaneq ajorpasikkami. Taamaappoq. Maja unammillugu. Suu. Aamma sassarluartartuuvoq soorlu isuaninngaanniit måleriartut siuarfiilluaramiuk qulaanneqarsinnaanngilaq sanioqqunniagassaasarpoq. Nivi J. Peter, imaluunniit Nivi Fly. Aallartilluarpoq assut. Suu. Hanna. Unamminerup uani. Unamminerup uuma naligiiffiunerusumik inissisimasinnaaneraluaa. Maannamut pinngitsoortitseqataaffigivaa Nivi Flyp. Taamaappoq. Tassa GSS-ip taanna ilisarnaatigivaa målmanditigut taama inissisimalluartarami aamma ukiuni arlalinni. Aamma nunanut allanut unammisartunut peqataasalersut. Sungiusaasoqarneq eqqarsaatigalugu. Nunarput sinnerlugu VM-eqataareersoq Ulrik Winther. Målimiittuullaqqeqisoq taamani naleqquteruttorami. Suu. Målimiittuusunut massakkut sungiusaasutut aamma ikiuuttalernikuuvoq. Aamma målimiittuusut immikkut sungiusarneqartalernerat isumalerujussuusinnaagami pingaartumik nunarput VM-imut qanngutillaqqusarput. Suu. Pikkorissorsuarni unamminerni. Pikkorissorsuarni unamminerni. Suu. Målimiittuusut aalajangeeqataasartorujussuugamik. Taamaappoq. Massakkut Tanja Christiansen isertitsivoq. Forsvari attupissukkaat Nivi atuarluaraluaraa kisianni illuatungaanut arsaq saakkami soorunami iserpoq. Nivillu akunnattuungassutigilaartorpaa. Tungaanut una aallarsimassagaluarpoq naruutiginngilara. SAK aamma teqeqquani isuani takanna misilittagartut aamma ilaat Arnaq Jensen isertinnikuugaat Heidi Kreutzmanni qasuersertilaarlugu. Massakkut unamminerup immikkoortuani siullermi minutsit 19 arsareersoq. Pipaluk Møller. NIU-i nikeqataavallaannginnamik tali. Aap. Kisimik nikeqataasutut isikkoqarmat ingerlaannaq taava Pilunnguup qarsunik Andrea Heilmann. Aaja Motzfeldt Skovgaard. Ja. Arsarluarpoq. Målmandip immaqa ultoriniarsimavaat uani unamminermi. Suu. Pissanganassaaq Nivilu Marialu qanoq inissisimajumaarnersoq unamminerup naammassiartuaarnissaa tikillugu. GSS-ermiunit aamma arsartunik taarsiisoqarpoq. Maannakkut aamma Hanna Stenholt Petersen nummer 6-imik kiatilik isersimavoq, taamatuttaarlu Manumina Reimer. Periarfissarujussuarmik Tanja Christiansen pissarsigaluarpoq. Kisianni måli napasua eqqoriarlugu utersaammat taava massakkut nutaamik aallaqqaataanik saassussillutik ingerlatsisinnaanngorput SAK-kkut. Una taamaalisimanngitsigaluarpoq immaqa målmandip utoqqatserpassuarnik nappaasimassagaluarpoq siutsorujuuvoq saassussinerput nalunngilarput. Nivi Silassen isertitsivoq. SAK GSS-imut unammillerluarpoq. Tassa. Aamma inissisimanerminni massakkut allannguilaarput. Pipaluk Møller qeqqanut inissippaat. Nivi Silassen bakkimut inissillugu. Taanna takanna tungaa matuniarnissaa immaqa siunertarisimavaa sungiusaasut. Isikkamik arsaq attorneqarpasikkaluarpoq. Tassa. Titarnermooriakkut iluatsinngitsoorpaat NIU-imi. NIU-sa tungaanooramikku. Aamma SAK forsvarernera assut aalallorippoq massakkut. Uani. Inuusukkami uku aalassarillutik. Joo. Una aallartilerneranni eqqartugarput sanimut nikeqapallassinnaaneq. SAK-mut uani unamminermi piumasaqaataangaatsiartussaasoq eqqaariagarput minutsit kingulliit SAK-p assersuisuisa naammassilluaqattaarpaat. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarpoq. Dommeri naliliivoq, SAK uani unamminermi siullermeerluni siualernerluni. Målmandimini paarlaapallalaarput. GSS illersuiniarnermini aaqqinniagassaa pingaarneq unaavoq bakkimi. Talerpiata tungaani, Pilunnguup tungaatigut saassutarinninniaqattaarpoq SAK, taannartaa matuniagassarivaa pingaarnertut. Tanja Christiansen sisamassaa isertitsivoq. SAK uani unamminermi siullermeerluni siuarpoq. Quleraarluni GSS qulingiluaraartoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissamut. Aamma arsaarpaat aana. Tassa misilittagartugami Nivia Fleischer. Peqqissilluni taakanna. Imatut periarfissap takkutivinnissaanut utartalluarsinnaaneq apeqqutaaqataasinnaagami. Tamaluginiagassaq GSS-ip aamma arsartuminnga paarlaallattaavoq, soorlu massakkut Malumiina aamma saamittaat aamma iserpoq. Ila taamaalillutik nukiit siammasissut atorniarlugit inissisimaleqqapput. Appakaassuaraluarpoq. Qularnanngilaq unamminerup immikkoortuata aappaani aamma Kimmip taanna. Atorlu. Pilunnguaq Wiele. Isertitseriaraluarpoq Maajap akorluuannaappaa. Aajuna atuartuaramiliuna. Soo. Aamma imminut tatiginermik tamakku. Soo. Apeqqutaaqataasartorujussuupput. Toqqaannarnermik måleriartariaaserput kalaallit. Aamma nunanut allanut unammisarluni maluginiartarpara angutini ilaatigut, kisianni arnani malunnarnerpaajuvoq. Qangattarluaraataluunniit måleriartartut amerlasoorujussuusut taannalu nunanut allanut unammisarluni isertitseriarnermik sunniuteqartartoq. Aili Panaga Pedersen isertitsivoq arsap tungaanut. Maaja allaraluarpoq, arsarli iserpoq. Soo. Ja, uagut sungiusaasut tassuunakkut suliassaqarpugut. TV-kkut isiginnaartakkagut ilaa toripajaarlutilluunniit allaat isertitsiarpoq målmandi utaqqeqqaarlugu sumut nikinnersoq. Suu. Ingerlaannaq miloriunnagu. Aamma. Qangattaqqammiinnarluni. Nunat tamalaat unammisarneranni nunanilu assigiinngitsunik pikkorinnerit unamminerini målmandiullaqqissorujussuit takussaangamik. Suu. Sakkortoorujussuarmik inissilluakkamik imaluunniit isumaliutigilluakkamik isertitserianngitsut iluatsitsinerluarfigisarpaat. Suu. Atu qanormitaavaakua GSS-ermiut oqaloqatigiinniartut. Tassa Kuuk tusarnaaginnarniartigit. Ilumut assut. Sorliit. GSS qanoq allanngueriarniassanerpa? Arsap apuunniarnera tamarmik ilungersuutigivaat, tamarmik quleraarput, minutsit 25 assaat maanna ingerlasoq. Taamaappoq. Amerlanngillat isertitat. Aamma Qaarnitsitut unammersuarnermi ulloq siulliuvoq. Imminut nassaariniaqqaalaarnerit allallu ingerlateqqaarneqartartut ullormi nalinginnaasuuvoq. Kisianni aamma SAK hjemmebaanerpoq. Baanimi ilarti ataaseq tassalu isiginnaartut illersortigilluassagaa qularnanngilaq uani unamminermi. Aanalu aamma forsvarersuarnerat malunnarpoq. Taamaattoq GSS timimikkut unammillerluartorujussuugaa malunnarpoq. GSS teknikkikkut arsalerisinnaanikkullu siuarsimasorujussuupput. Sukkatsikkaangamillu aamma angumasassaagunnaartarlutik. Aamma Najaja Heilmann peqataanngitsoq, peqataalerpat iligiinnut qanoq allanngutigissanersoq. Pissanganarunarpoq aasiit Niviaq Fleischer isertitsivoq. SAK målimik ataatsimik siuarsimartalerpoq. Apeqqutaanngilluinnaqqissaarpoq Aali Paniaq Pedersen. Tassa ingerlaannaq SAK kinguneqartitsivigivaa, Pilunnguaq Wiele femmerami. Taavalu sassasillutik taava Niviaq ingerlaannaq ammaqattaartarpoq aalallorikkami. Taamaalilluni pisaqaqattaarluni ammaqattaarpoq. Taava Andrea isertitseriallaqqissorujussuuvoq aamma kivittartuuvoq. Naligilerseqqippai. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Muminnissap tungaanut arsarnerat naligiiffioqaaq. Tamarmik aqqanileraarput. GSS unamminerup aallartinnerani siuaqqaannaveqqagaluartoq. Minutsit kingulliit. Tassa. SAK målimik ataatsimik siuaqqalaartalerpoq. Iluatsinngeqqalaarpaat. Aamma unammersuarnermut peqqinnarpoq. Nuannerpoq. Taamatut naligiitsigalutik unammisut ingerlataqattaarnissaat neriuutiginartorujussuuvoq. Isiginnaartut aamma taamaalillutik nuannisartittut pikkusuttullu pinissaat qularnanngilaq. Soorunami qasujaannerit pikkorinnerit aamma ajugaasarput. Taamaakkaluartoq pingaarutilerujussuuvoq aamma unammersuarnerit imminut unammilleqatigiiffiulluartumik pinissaat naligiiffiunerullutik pinissaat taanna aamma isiginnaassallugu soqutiginartuulluni nuannertuujuaannarpoq. Maja Motzfeldt Skovgaard assorsuarmut minnissaq sioqqullugu arsarluarpoq aamma uuma naligiiffiunerusumik inissisimaneraanut pissutaaqataavoq Nivi Fly. Periarfissat mikinngitsut asserluaqattaarpai. Straffeussaaq. Iluatigut Aili iserluni assersuivoq. Ingerlaannartaani dommerit takuaat. Straffe siulleq. Tanja Christiansenip isertinnikuuaa. Aamma una isertippaa. SAK siuartillugu. Mikinnissamut minutsit marluk sinnilaaginnarlugu amigaataasut SAK massakkut siuaqqavoq. Unammillerluartorujussuuvoq SAK tassuuna. Illuatungaanili GSS aamma aaqqitassaqarpoq, aamma qularnanngilaq Kimi misilittagartuigami aaqqitassat aaqqissuukkumaarai, ilai aamma arsartut misilittagartut anisimapput soorlu Anja massakkut aamma anisimasoq tamakkua. Unammissuussinnarput. Aaja. Ajornaqaaq. Arsarluaq, tava, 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 tava. Tassa forsvarimi ikiorluarneqaraangamik målmandit energiimik annertunerusumik tunineqartuusisarput. Tungaanut aamma allaraluarpoq. Suu. Kisianni Aili isertippaa. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu amigaataavoq, tamarmik 12-eraarput. Una unammineq qanorluunniit inerneqarpat aqagu ullumikkut pointinnareersunut SAK unammisussaapput. Iluaninngaanniit nutsussaqattaarmata GSS-ikkut tassa straffe aamma imaattoqqippaa Manumiina Reimarip tunuani Niviaq nutsukkamiuk iluaniilluni taama dommeri nallerpasippaa. Pissanganarsereeraannarpoq ullumikkut pointinik marlunnik pissarsereersoq SAK-p aqagu unammissavai. Nuuk. Inissinniunnissanut qanoq sunniuteqarumaarnersoq eqqarsaatigalugu pissangaannarnarpoq aqagu unammineq qanoq SAK-p naammasseriarumaarneraa maannamut minnissaq sioqqullugu GSS-imut taama unammillersuartigisoq takoreerlugu. Joo. Neriuppunga aamma innuttaasut maani nunaqqatigut tapersersuillutik isiginnaariaqattaartuarumaartut. Taava pisariaqartippaat aamma timersortartut. Taamaattumik Sisimiormiut. Minutsit 30 siulliit ingerlareerput. Muminnermi SAK Sisimiuninngaanneersoq 13-eraaqqalluni siuaqqavoq. GSS ukiorpassuit kingulliit nunatsinni pissartaasoq maannamut 12-eraaqqalluni. Tamanna qanga kingullermik takusimanerlugu eqqaamanngilara muminnermi GSS-ip arnartai kinguaqqasut. Mumereernermi suli qanorluunniit pisoqarsinnaaqaaq. Tamanna pissangalluta malinnaaffigiumaarparput. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiittoqareerpat Sisimiut timersortarfianni toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit oqalunnerput kipitikkallaalaariarlugu.